Djúpavogshreppur vinnur þessar mundir að miðbæjarskipulagi og samhliða öðru verkefni sem nefnist verndarsvæði í byggð. Þar erum við að tína alla þá kosti sem að við höfum til að draga inn í þessa vinnu. Við eigum hérna gríðarlega merkilega sögu. Þetta er fyrsti verslunarstaður á Austurlandi, vel að merkja, 1589 fáum við verslunarleyfi hérna. Og hér er sagan við hvert fótmál. Þannig að við höfum viljað draga þessa vinnu inn í skipulagsgerðina og móta byggðina svona dalti með tillit til sögunar. Og til þess að gera þetta verulega interessant þá höfum við semst látið vinna semst húsakönnun sem að skráð öll eldri og merkari hús hérna við Voginn og við höfum látið fornleifaskrá hérna verndarsvæðið allt saman og reyndar þéttbýlið allt svo í framhaldinu af því við sáum svo marga góða kosti í þessu og með þessa punkta erum við að vinna með inn í deiliskipulagið til þess að gera vinna með söguna og gera svæðið áhugaverðar í alla staði fyrir íbúa gesti sem að koma. Hvaða hús eru þetta aðalega sem er verið að svona vinna í kringu núna? Við erum náttúrulega að vinna með verndarsvæði sem slíkt, það er umhverfi alls Vogsins. Svo skiptum við sér niður í nokkur svæði með mismikilla áherslu á verndargildi. Og eðlilega eru umhverfi elstu húsana, þar er hæsta verndargildið og við getum nefnt þá Löngubúð sem er 1790, Faktorshús sem er 1885. Gamla kirkjan er 1893 sem er meir endurbyggingu og svo erum við með önnur eldri hús sem eins og Ráðhúsið og fleiri. Og við erum að vinna rosalega mikið með að þessi hús og sagan fái að njóta sín við þessa skipulagsgerð. Þannig að þetta er svona grunnurinn að þessu og við erum búin að vera með 4-5 íbúafundi þar sem við erum komið saman, þar sem íbúafundi koma saman og hjálpa til við og komið sína skoðanir í að hjálpa okkur að móta þessa framtíðarsýn. Og við reytum svæði niður í 8 mismunandi svæði og svo unnum við með hvert svæði hérna innan Vogsins, styrkleika og veikleika. Og út úr þessu hefur orðið mjög skemmtileg vinna og svo vinnum við úr þessu og gerum heildstætt plagg fyrir allt skipulagssvæðið og fáum það ákveðna mynd fram. En þetta bara til og með eins og með fornleifa skrá, þetta er stórlega vanmetið vegna þess að bara inn á þessu svæði hérna sem að afmarkast hérna við Voginn, þar voru skráðar núna 55 minjar. Allar þessar minjar og bara á staðinu sem við sitjum á hérna voru gömul bryggjuhús og lítil bryggja hérna fyrir framan. Allt þetta ætlum við að vinna með inn í framtíðarskipulaginu. Og þetta þýðir ekkit það að við sem að hrökkva eitthvað langt í fortíðar, bara aldeilis ekki. Við erum bara að minna á að við höfum mjög sterkar rætur og mjög sterkar sögu. Öll þessi hús geta fengið svo ný hlutverk með mér, þess vegna getur verið hátæknivinnsla eða hvað sem er sko, inn í þessu. Og allt harmonir þetta við okkar stefnu sem við tókum hérna inn sem er sittasló. Þetta talar allt saman. Þannig að sittasló er í grunninn að vinna með staðbundna menningu og það er matarmenning og allt inn í því sko. Og hérna, þannig að stefna okkar er náttúrulega hefur ekkert farið framhjóninum. Það eru fáið engin sveitarfélög í landinu sem hafa tekið umhverfismál jafn föst tökum og sett fram skýra stefnu. Og þetta er bara hluti af því. Allir klettarnir og allir berggangarnir hérna sem eru hérna til dæmis ganga fjóri berggangar hér í gegnum þéttbýlið. Þetta er allt hverfisvenda. Það má ekki raska þessum klettum. Þetta er einkennisvæðisins og íbúarnir, ég hef mjög sterka tilfinningu fyrir það, íbúarnir vilja að það sé ekki gengið á þessi náttúruverðmæti. Og ég tek menningarverðmætin alveg jafn alvarlega á föstu tökum eins og náttúruminnarnar. Þannig að við sjáum bara að þetta virkar. Það eru tækifæri í þessu. Fólki líður undantekningarlaust vel innan gömlu húsin. Þau sogast að þeim. Og eins er þetta með náttúruminjarnar, klettarnir hérna til dæmis, það er fyrsta sem fólk talar um, óbáslega er þetta fallegt bæjarstæði. En allt tekur þetta tíma eins og ég segi og hérna, það getur verið skipta skoðanir. Það er bara mjög gaman að einmitt að eiga þessar skoðanaskipti og annað við fólk þetta. En ég, í grunninn finn ég það að íbúarnir hérna eru óbáslega, þeim þykir vænt um byggðina sína og bera mikla virðingu bæði fyrir hérna náttúru og hérna menningarminjum. Við leggjum fyrst og síðast áherslu á uppbyggingu á fjölbreytni innviða hérna. Og hérna, það hefur ekkert allt með það að gera neitt að bakka aftur í tíman. En sagan hérna er bara svo sterk, hún er svo mikil
að það var algjör mistök að vinna ekki með hana. Af því að þú upplifir bæinn svo miklu sterkar þegar þú veist hvar ræturnar liggja.